Good morning grind again. Buntag. Trabaho na punta kay tender service karon. Ay. Ang tali ng gamit. Susi. Copart. Laki ito. Time check. 647. 647 si TV na mo. Carlo. Tender service day 2. Finish the story. So, kung man naman prepare na mga lashing bolts and everything. Tendering na po karon taon-taon. Wala kasi kami gano'n. Kaya bukas please. Hindi pa kami masyadong magana. May tender ulit bukas. Daming tender na. Tender pa mo. Kasi ito po. Nawawag na po guys. Tender po sa lower naman. Preparation namin karampo. Tulo na siya kapo. Saka na siya. Katuloy siya. Ang buto na ako. Welcome to my daily vlogs. 10 volts preparation. Sa bigas pa, sa akin ako. Nakapwesto na. Siya karoon ng live boat. Ay, boat, tender boat. Nagawag na sa day 2 of tendering. Na-storm kid daan. Makita niyo guys, na-storm kid sa gilid. Tender boat 14. Siya. Tayo na guys, ibaba na siya, ibaba. Kaya ito kami mga tuwa. Mga to, tumoy. Galing tender boat mo, yung fan service, kalilong sa Perto. Walang tingnan mo. Lower naman siya ka, lower. Lower to. Testingan na yung brake. Masaka na pa siya balik para pisto. Pero ibaba sana siya. Okay, clear na ang tanan. Clear. Prepare na sa bigas. Ay, taga hookman. Ano, hookman ang tawag. Lower. Sinyas, somos. Safety rig sinyas. Okay, break down. Okay, hip up. Balik, hip up. Si hookman na rin. Kabiyahin namin. Going to Dublin. Morning barko na mo. Dublin port. Oh, ito sol. Balot-balot yung may. Yan. Punta kami sa Dublin. Ato may Dublin, mga mananang. Balot-balot yung may. Tegang nag-krista din eh. Sa balot-balot. Mo lang sa to. Kaya balot ang imigranter. Well, lighthouse. Wow, bigat na dito niya. Wala na kayo balod. Oh, ang barko, layo na tayo. Layo ng barko. 30 minutes ng biyahe. Andre, Don Log Hair. Minus step. Nakakuha ka rin. Ito padung. 30 minutes? Sa Dublin. Ay, wala ko balo. Hindi karon. Yo, what's up? Good morning. What's your name? Millie. Yeah, Millie. Hello. Where you working? Theater. Theater. Oh, theater. Wow. Shout out. 40 days video. 40 days video. Shout out. Shout out. Yeah, shout out. What does that mean? Yeah, it's like shout. Just giving shout, hi. Hi to everyone. Hi, shout Yeah. out to the guys. Yeah. See, picture. Let's get in. Yeah. Andrea, come on. Andrea. Sir Andrea. Andrea. Vieni qua. Join the club.
Little bit too dark. Morning guys, mga kauban naman. Oh, lights up! You want a request for this one? Sige, sige lang, sige lang. Clear na, clear. Ikot ka na lang dyan. Request yan, request. Kani karon kay nagkuhan siya, diretso siya. Pag pabalik na sa barko.